Nyob zoo no ib tsoom kwv tij na, lub tsheb no los ntxeev na, los ntawm no los ces los ntxeev na. Los ntawm txoj kev no los ces hais tias ces los ntxeev los nkag nplog lub tsev no li na. Ib lub ces lub tub ces ntxeev hlo no na. Paib thab npias nyob ko 1297. Los ntxeev kiag rau nplog lub tsev no, nyob rau Phoos Sav Vam na qhov no. Kuv tseem sib tham seb kho li cas rau li cas na. Ib lub sab pem ces, lub sab pem ces rau pob tw tawg tag lub sab pem na. Los nkag rau nplog lub tsev qhov no. No lawv tseem hu cov Nyab Laj nyob sab tim no na, Nyab Laj nyob lub hab tim no, hab loj tim cov tsheb tim no. Tuaj kho seb lawv kho li cas no na. Muaj ceem tas zog kwv tij, txaus ntshai kawg. ອັນ ມີແຕ່ວ່າລົດຕູ້ນີ້ໃຫ້ເຂົາມ້າງຫຼັງຄາອອກ ແລ້ວຊິເອົາລົດຕູ້ຄວ່ຳລົງມາ ແລ້ວຖ່າຍຮູບສົ່ງໃຫ້ເບິ່ງບັດໜຶ່ງຕື່ມ. ມຶງກຳລັງເດີນທາງມາຊຽງຂວາງຫວາ? Tsheb ntxeev no na. ແລ້ວຖ່າຍຮູບໃຫ້ມຶງເບິ່ງບັດໜຶ່ງຕື່ມ ແລ້ວວ່າແນວໃດຈຶ່ງລຸກໃຫ້ມັນຕື່ມແດ່ເດີ. ໂອເຄ ເອົາ ແລ້ວຊິໂທຫາ. Xyov nws qaug cawv los nws ua li cas no tsis paub na. Lub pem no ces nws ces xa ko tw lij, ko tw pob tw ntsoog tag no na. Pob tw ntsoog tag ho no, pob tw puas tas li no lub pem no, zij tas no. Zij tas no kwv tij na. ລົດນີ້ໄປເລີຍ ເຈົ້າເຮັດເປັນລາຍການມາ ລົດນີ້ເຄາະສີນີ້ ບ່ອນໃດປ່ຽນແກ້ວແວ່ນຈັກບ່ອນແມ່ນຫຍັງ ແລ້ວຖືກມູນຄ່າໃນນີ້ ໃນນີ້ຕ້ອງໄດ້ຊື້ ໂຕໃດພໍແປງໄດ້ກໍແປງ ມັນບໍ່ເພຫັ້ນນະ ແລ້ວໂຕໃດທີ່ວ່າມັນໄດ້ປ່ຽນ ເຈົ້າຕ້ອງໄດ້ປ່ຽນອອກ ແລ້ວເຈົ້າວ່າປ່ຽນຫຍັງແດ່ ຫຍັງແດ່ ເປັນລາຍການ ລາຍການລົງມາ ເພາະຜູ້ນີ້ຈະເປັນຜູ້ໄປຊື້ເລີຍ ຫຼືວ່າສັ່ງໃຫ້ເຈົ້າສັ່ງຊື້ກໍໄດ້ ແຕ່ຕົວເຮົາຕ້ອງຮູ້ລາຍການກ່ອນ. ຢາງກັບແກ້ວນີ້ກໍຕ້ອງ ບັກໄມ້ກໍໄປເບິ່ງນຳ ເວລາເຄຍແລ້ວບໍ່ແມ່ນແຕ່ຜູ້ນີ້ເບິ່ງໄດ້. ແມ່ນແລ້ວ. ຕາຍເອີຍ. ຄັນນີ້ມັນຈອດຢູ່ນີ້ຫວາ? ໂອ້ ໂອ້ ຂ້ອຍບອກຮ້ານອ້າຍຂັນມາກໍໄດ້ ໃຫ້ລູກອ້າຍຂັນມາເບິ່ງລາຄາໃຫ້ກັນ ມາເບິ່ງໃຫ້ກໍໄດ້ ອ້າຍຂັນຕີນະ ເດັກນ້ອຍມາເບິ່ງກໍໄດ້ ລຶ້ງດີ. ຄັນນີ້ຂອງໃຜກໍຄັນນີ້? ຮ້ານອີ່ຫຼ້າບໍ່ຖ້າໄປ ຮ້ານສະຕາງບໍ່ຖ້າໄປ ເຢີະໆ ໃຊ້ກວ່າຫຼາຍກວ່າ ເອົາຜິດກັບແພງ. ມັນຈັ່ງຕິວຕິວ ງໍຕາຍແລ້ວ ຕາຍຕາຍເນາະເລີຍ. ແປງລົດເຮົານີ້ກໍມັນກໍໂທລົງມາເບິ່ງຕື່ມແຫຼະ ເອົານີ້ໄງ ມືໂທອ້າຍຂັນມາ ອ້າຍດາວເພັດມາເບິ່ງ ມູນຄ່າເທົ່າໃດ ອ້າຍດາວເພັດຊີ້ແຫຼະ ບາງເທື່ອມູນຄ່າປະຈຳລາວ ລາວຫຼຸດໃຫ້ມຶງ. ດຽວນີ້ບັກພໍ່ນີ້ປະມານ 7 ລ້ານ ຄັນລົດມຶງຂາຍໃຫ້ງານມັນເອົາ ມັນເວົ້າແລ້ວຫຼຸດໄດ້ປະມານ 7 ລ້ານ. ອຸປະກອນມຶງຊື້ເອງ ຄັນອ້າຍດາວເພັດນີ້ອຸປະກອນລາວຊື້ ອ້າຍດາວເພັດນີ້ລາວບໍ່ໂລບມຶງອຸປະກອນ. No ces tsa hlo no, plab tuaj pem sab no, tseem tiag tiag. Xyoob yim kiag na tsheb. Lub sab pem ces nws nres nyob thaj tsam no ntag na. Nres nyob qhov no tab sis lub no los tsoo yim nws pab ntais puag pem xwb na. ບ່າວເພັດໃກ້ເຮືອນຈານພູທອງ ໄອ້ດາວນີ້ ດາວຮ້ານແປງລົດນີ້ ລົດໃຫຍ່ນະ. Tawg tag li no li. Pom dis kuv tab tom tuaj qhov no ces kuv cia li tuaj xauj xwb. Tseem sib tham seb yuav ua li cas na no. Nws tos loo kho na, nplog thiab nplog xwb no tus no na. Nplog rov qab sib nraum nplog xwb. Lub no nws ua li cas na, lub tsheb lub tub no txoj kev nyob deb txoj kev nyob qi mus no hauv no na. Txoj kev nyob qi mus no hauv no tiam sis mas xyov cas li, ho los mus nraum tau lub pog saud na. Lub kev nyob qi mus no na. Nws nce qhov no saud li xyov ua li cas na, lub tsheb no. ຍັງບໍ່ໄດ້ຖາມເຂົານະ. ນີ້ເຈ້ເນາະ ປຊ ເດີ. Txoj kev nyob qis mus no na kwv tij na, tab sis yog cas nws ho mus tau rau saud li na, tsis paub hais tias yog ua li cas li na.